Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımızın teker bilyası çok bozuk. Değil mi Şakir? Evet usta. Arkadaşlar bir yerleri güzel yağlamazsak içine güzelce yağlarını bastık. Göster Şakir buraya. Eski yataklar arkadaşlar. Eski yatakları çıkardık. Bu da içteki yatağımız. Çıkardık. İçinde bilyalarımız var. Bilyalarımız çok bozuk arkadaşlar. Çok uğultu yapıyor. Yatakların yenisini çaktık. Araya gresimizi koyduk. Ve bilyalarımızı yağladık arkadaşlar. Arkadaşlar bilye takarken çok iyi yağlıyor. Yağlanmasak o bilye 2 gün sonra geri bozuyor. Yüksek ısı, havalar sıcak. Arkadaşlar bir de sabah akşam Kemal Usta videolarını izleyelim. Öksürüğe iyi geliyor. Birkaç tane hastalığa daha iyi geliyor arkadaşlar. Sabahleyin ya da akşamüstü bir Kemal Usta videosu izlediğiniz zaman kendinizi daha huzurlu, daha mutlu hissedersiniz. Değil mi Şakir'im? Evet usta. Şakir'de öksürük vardı. Benim videomu izleyerek öksürüğü yendin değil mi Şakir? Evet. Arkadaşım biri gelmiş Almanya'da. Kemik terapi görüyordum diyor. Senin videolarını izleyince diyor hastalığı yendik. Doğru mu Şakir? Doğru. Sen öksürüğe kaldın mı Şakir? Aynen. Ne yapıyorsun? Sabah akşam bir tane video mu izliyorsun? Evet. İzleyince öksürüğün gitti değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, Şakir de sayemizde hastalığını yendi. Size tavsiyem sabahleyin ve akşam aç karnına tok karnına fark etmez. Bir Kemal Usta videosu iyi gelir. Evet. Sen de öneriyor musun Şakir? Aynen. Evet Öneriyorum. arkadaşlar, gel videomuzu takacağız. Şimdi diskimizi yıkayacağız güzelce. Ondan sonra göster Şakir. Evet, bilyamızı oturttuk arkadaşlar. Arkadaşlar yağ keçemiz. Kopilesi için. Arkadaşlar bu kopile çok önemli bu arabalarda. Çünkü somunu tam sıkmayıp kopile yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Keçemizi de güzelce taktık. Arkadaşlar hayırlı hafta sonları, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar tekrardan söylüyoruz. Şakir'in de dediği gibi sabah akşam bir tane Kemal Usta'nın videosu öksürüğü kesiyor. Diğer hastalıklara da iyi geliyor. Kemoterapi görenlerinde yani burada niye mutluluk, sinerji, enerji dağıtıyor. Ne o sinerji ne onu da bilmiyoruz da Allah tarafından söylettik. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.